Vise-Ministru Saúde Asuntu Fortalesimentu realiza workshop konsultivu kona-ba programa imunizasaun nasionál ba tinan 2026 to'o tinan 2030 durante loron tolu, ho objetivu atu tau hanoin hodi implementa programa imunizasaun ne'e ho di'ak. Vise-Ministru Saúde Asuntu Fortalesimentu, José dos Reis Magno hateten, imunizasaun ne'e hanesan investimentu ba populasaun hotu, tanba populasaun ne'ebé iha idade apropriadu atu hetan imunizasaun hodi kontrola moras hotu. Objetivu ohin ne'e hanesan workshop konsultativu ida. Preparativu sira iha enkontru dala hira ona maka core team sira hala'o. Mas ohin ne'e envolve liñas ministeriais boot tolu, hanesan Ministériu Saúde, Ministériu Administrasaun Estatál, no mós Ministériu Edukasaun, i depois ho ita-nia UN agência sira importante iha Timor-Leste, hanesan Organização Mundial da Saúde, UNICEF, depois Gavi, ne'ebé mak oras ne'e, durante ne'e sira apoia hela ita, apoiu tékniku, mós apoiu finanseiru balu mai Timor-Leste. Mós ita-nia parseiru sira hanesan DFAT, no mós parseiru sira seluk, barak loos, ha'u labele mensiona ida por ida. O parseiru dezenvolvimentu sira seluk ne'ebé maka iha Timor-Leste. Sira-nia apoiu tomak, ita bele, ohin bele realiza ida-ne'e. Ha'u kontente, lori Sua Exelénsia Señora Ministra da Saúde nia naran, Señór Vise-Ministru Operasionalizasaun dos Hospitais nia naran, hakarak agradese dala ida tan ba prezensa hotu-hotu nian ohin iha fatin ida-ne'e para atu diskute, fó tan hanoin di'ak liután para oinsá estratéjia ne'ebé maka durante loron tolu ne'e ita sai husi ne'e bele foti konkluzaun ida di'ak, hodi atu nune'e sai matadalan ida ne'ebé di'ak hodi implementa programa imunizasaun iha Timor-Leste. Timor-Leste implementa ona vasina ho tipu neen, no vasinasaun hirak-ne'e hetan sertifikadu no konsiderasaun ne'ebé di'ak husi organizasaun saúde ba implementasaun hotu. Mas ha'u hakarak atu hateten ba ita hotu katak ne'e investimentu boot ida. Imunizasaun iha área da saúde ne'e hanesan investimentu boot ida ne'ebé maka ita-nia populasaun tomak labele husik liu. Tanba se ita ko'alia kona-ba investimentu iha área sira seluk ita hanoin dehan haree mak ba infraestrutura, haree ba buat sira seluk. Mas iha área da saúde ne'e imunizasaun importante. Tanba se ita-nia populasaun sira ho idade ne'ebé mak apropriadu hetan ona imunizasaun, signifika katak durante nia moris tomak ne'e, nia iha imunidade ne'ebé mak di'ak ona atu bele kontra moras-moras sira ne'ebé maka bele prevene ho vasina ne'e rasik. Tanba ne'e José dos Reis Magno husu ba populasaun hotu atu hakbesik an ba ospitál no sentru saúde iha territóriu nasionál atu bele hetan vasina imunizasaun hodi prevene moras. Juliana Maria, Teotonia Neto, GMN.